Bupha bwsa bamlaijak ta khe sakla bwsano ama nakha. Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na hinwi. Tabuk tamwi tongo 9ta 5 tamwi tongo. Hinkhe tabuk thutai rok tisa gana, mo thutai tisa jaya kho, o thutai tisa jaya kho, sakla bwsa bai ang 7:45 rogo bwsa khana, bwsai sakla bwsano twi kisa gurui tongkha, sari tabuk bukhana rir mani. Hinkhe bini babu to mai se pekha, phungani mai mui songwi pekha ama. Miya hor tamo kho nokno waisa sai khana bo ano. Miya horo chini ko Motin ni tamo hino thok pai thangkha. Yang sakla bwsa bai ang saka thuo, bini nana bini babu to tola thuo. Hinkhe thampui warmani yang ang mutri thangya, yang ama mutri thangya. Borok khe kisa kisa mutri mano na, hinkhe thampui wari se thangkhe yang tungphla mani. Hinkhe ang to yang to tungphla o thampui warjak thwi maya por khe gunda khaina kha. Gunda khamani kisa phano nobar nangya, yang sakla bwsa bo thuya. Tungphla jakman da hinjak tamo waisa bini sak pethe tek wngwi tong. Hinkhe ha kosto wngsuko miya hor thusi male abono olo khe sakla bwsani bupha thampui warjak hinwi saka phaikha. Sakla bwsa bai ang tola thangkha. Sakla bwsa bo waisa khakla saka kao, waisa yakto saka thunai ongmang ongmang phung aikha. Phung aikha ko tamo mono 4ta 5ta rok tam khana aichukni aphuru se kisa thanda wngwi phai. Chwng buma bwsa thwi ma chwng horo phung thwi ma lai liya. Hinkhe tho tabuk thutai rok se paikha na babu bo boto mai se paikha. Phung aini mai mi ama koiti dige bwsaka sido bwsa songwi rok pai. Tabuk khe borok oro jotono aswk laijak aro sakla bwsani babu sakla no nahandi. Ang ket ket ri tongo. Ayang ko da Krishna bo okhorkha tabuk khe gari twi. Ri chum suna hini phaikha sakla bwsani ani buphani satung aswk khe tungo. Phikungo kwlaikha phikung khamwi thama hai abono sagulum aswk jora phai paikha. Hai sini ri rokno sui thangkha. Selo re de selo. Current kwrwi kho tabuk. Tengki dui phano ri no chomwi kalang na olo current hai khe ri no chomwi. Odi, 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 o. Sakla bwsa bini borok rok tongmani bini babu bwchak bwchai thangkha khe ba. Ringwi tongkha ta. Yang phaising. Miyang thangkha bini babu ko oro phai achuk phaikha. Yang khe mai khurui nakha, mai chanai hinwi. Mo miya horni gangla baja. Tini phungo khe miya ni Rupchanda ani bokhorok tongmani abo nono chakumura bosok bai alu swbai songkha. Miya horni amui. Kebo chaya pho. Borok aswk thokjak bai. Buko, buko, ani baba buko. Ani baba buko. Huh? Ani baba? Ih. Sakla bwsa nama tabono. Sari paidrok, abono sakrok kwlai khe bo swchai tong. Ma, phaidi. 6 minute baki 12ta. Ang sakla bwsano twi tukhuna hin twi rok twi haikha. Satungo twi rwjak tongmani aswk khe twi tongkha. Balsa twi twi rwmani. Haiphano twi kutung tei balsa twi tongkha saklano twi tukur phuru. Nukhlai sinai. Shampoo rok nai nakha saklano twi tukur ani. Oko aro sama sakla bwsani ata songwi thanda khai tongo. Sakla bwsa ani eng eng tungphla jak sugwi tongkha. Ya horo muktwi maya ni botao jalugwi tong. Tungphla mani pai salni nok tamo aswk tungphla kaisa simi. Nobar nobor sibya. O baba ugule ani natok bulo. Bulo, bulo, ani nathok bulo. Olo, olo. Bapu de, ani baba. O, ani baba. A bwchai tongo. Hai ta. Bono. Tabuk twi tukuri sari muthwi rwgano. Muthwi, muthwi aswk nong kam khai maglak. Nok phari nok rok hui twi tukui phai sinai da sing bono. Khana chwng kaisa jaga thanai tong norok. Khana vlog o sai manai, khana boro thanai tong jodi norok ani vlog nai tong khe. Sakla bwsano twi rok tukurwi sari paikha. Hwnkhe thaching phungaio mai charo hinwi tabuk dui chamwi si bini bagwi ata songsu. Abo si bo ok phungjak liya ta kapwi tong. Hai wngya ma tabuk kisa. Tutu salamwi nakha. Sari muthwi rw nini hai sinang ani ri sum sui oro je toni rwmani khaisingni bagwi. Abono tabuk thebwi nagana satung tungmani tungphlamani fan sarukmani tabuk fan ni nokbar kutung si phai. Khe ri rok thebwi ya khonwi nok rok phari tabuk naigena twi tukmani chana na video edit khaimani chana tak tamwi tongo 12:32. Sakla bwsa thuka. Ama khe tabuk ayang da kisa babuno mai rana thango. Tabuk tamwi tongo. 10 minute baki 1ta. Ang twi tukya kho, nok simi gusa khe hai khe. Nok rok ta phano pharjaya kho, nok rok phari nok rok olo twi tukuinai. Swkang tak video edit khaigrana. Babu bai da Krishna khe mai chai tongo tabuk. Ama khe aswk mai mui bogwi tongo. Sakla bwsa ta phano thuma bwsaya kho, tabuk tamwi tongo. Naha 3:15, ang tabuk se video edit khaibaio. Gonta kaisa thuka, 1ta to 2ta jora ang thuka, 2:15 jora thuina kha, miya horo muktri mayani. Ama khe twi rok tukui, mai rok chaui tak achugwi tongkha, babu twi tukui tongwi o. Babu tak phai mai chaglak babu. Babu doi tukha hai da ama? Babu doi tukha, doi bai rompher chanai. Twi twi hai khe babu bo bisa bo tabuk school ni phai. Chini aro twi thanda nungnai hinwi phaio. Ri nai nakha, ang bo twi tukui hai gana. Tubla suka ar sakla bwsani babu nogo phai dimoni mai twi chaui twi tukui. Tabuk hwnkhe Teliamura ni bagwi lam rwkha, dara bo thango da Krishna. Twi tukui hai kha, twi tukui phai twi khindul phulwi no, ama bai kam dagi jakha. Paper kuchungo khe ko sakla bwsani ang guri paikha, ata paikha ta. Hwnkhe ama susai twi saki tongkha, tabuk mono paper o dai rohorgana babu, chini paran bazar o thangwi ang guri sugwi tubunai. Machine o khe sugwi tongkha ta, je sob somoi sugwi tongo. Thangkha babu, aon guri sugwi tunani bagwi. Gari twlangwi thangnai chini. Soda sinai da bono. Na thogra to. Taphano bwsai ko sakla bwsa ayang tabuk tamwi tongo 4:10. Tabono soda sinai ri da hini. Ani mobile ani yagon khe tang mobile naina poge ayang se nai tongo. Ama bo tabuk ko. Hati sai tongo, ayang chini nok ni olo hai khe ashram ya diba, ashram por khe LAMPS office, LAMPS office pore tei khoroksa kaka suri nok tongo, parani ta kaka suri khe bong aro tabuk ama titi doga kholnani thangnai, elancha bo hino titi dogano. Yang borok khe elancha hino ta na ama. Ani amani para o Tripura rok khe titi doga hino. Hwnkhe ko khana chwng kaisa jaga thana nai tongo. Ono khe saiphano mankha na, hwnkhe aro twlangna bagwi ama tabuk kholna thana nai tongo. Bong aro elancha. Hwnkhe babu bo ayang tabuk bazar o thangkha, babu tong sini thangwi ma babu bo tongnai hai babu bazar o thangkha ba ama e phago thangwi tabuk elancha kholwi tongnai. Hwnkhe babu thaijwk phuru sakla bwsani awan guri chukna thangmani bata aphuru mairung twi phaio. Hwnkhe abono ama tabuk horo songnai bwla. Yong rok toro tong abono kisa sogwi tong thanani swkang. Thangwi haidi hino ang doti. Sal thanani swkang. Babu nogo phainani swkang. Sakla bwsa bo thuma bwsa kha. Tabuk ko 10-15 minute rok wngkha na mwsa man. Ama kha thangkha ayang tabuk elancha kholna hinwi. Khe ama thanani swkang no sijak sakla bwsa. Tabuk genji pant twi haikha. Kajol rok phulwi rwkha baba no. Genji pant kandwi charwi. Okhlani ta chwng belai nani buro okhor manani yang ashram phano thang achai tongnai ama to nok kwrwi nok khali haya de. O baba, o baba. Ugo, kajol rok phuljak, ani sakla. Baba, nwng muktwi pai bwchakha, waisa nwng muktwi pai oi, waisa muktwi pai bwchakha, oi. Madam. Ko nana sok paikha. Nana. Aswk no kholi twi so. Kisa kisa sibla na. Chajaknai haya diba chanan phuru. Ko ama aswk kholi tokha. Chwng hwnkhe ba phaisa kham ta he da ma. Chini nogo phaisa bara wngan alu bai misi misi khe songkhe. Phaino ama sakla bwsa ri chum rok. Chini ri chum rok. Robai kha joto no tabuk. Sakla bwsani ata yogwi tongo ama khe tabuk sakla bwsani khe pinki sono kai hai khe. Ang bo tabuk thangana mobile na phaini hinwi phai mansi mobile charge ri kwlangma anta. Hwnkhe 100 taka rang bujaga. Kagoj damani. Ama lachijak man nini phikung phunuk la ama. Nini phikung phunuk na ama phikung naibai di. Gama sini powder ri na o. Phikung, bisma, yak, pura gama simang amani. Abono powder rwkha ba turi phunuk gana hai khe ba ama. Tamo khai nw, tamo khai nw tongo. Phunuk ya kha ta no, ama aswk khe gama siyongjak kha. O hor gana tongmani belai tokon sakla bwsani aon guri yogwi tongmani. Omo tab tongphlajak kha. O gan sakla bwsa khe nahandi oro bwrwi rok hai khe ri chumjak. Khaksa. Khaksa chumjak tei khaksa chumjak ya. O miya phainai jetha tini o phainai bwla sakla bwsano suklainani. Khe aboni genji khukya wngwi tongkha. Ri kangsa bai phataro tikhlai hinwi khe miya subui thangkha. Miya to sombar tongmani khe tini mongolbar, tini teisa phaipinai khe abono tamo phaiya hinwi phone khaimale phaina nai tongo hinwi so. Ar sakla bwsano kono hani oro kaisa thapi wari rwkha. Oro thapi warkha. Oro thapi wari phuliri tongkha. Masing pori tongkha mo na, gorom hapdrobo. Saklano aswk khe thapi warkha pura sak dak tongwi mani tak komri thangbai khe hai bo hai. Ma, sakla? E koro wari thangkha tamo. Hingke nokno ang sai sajaya ko. Miya sakla bwsano subolai thamani tamo hingke saklano disti nangwi tongkha, aboni bai tini teisa phainai ta mongolbar. Mongolbar rogo to mohai rok sukolai mani chao, abono sai mano. Sukolai ri twi haikha, sakla bwsano oro twi mokholi rwkha, genji bo khogwi rwkha. Ko jetha phaikha, sukolai pai, tabuk khe aro twi pora ri tongo, twi porani bagwi montra pori tongo. Ama khe oro achukjak, ani powder phuljak amani phikung. Oh. E baba. Sakla bwsa bini nana bai thungwi tongo. Ang khe yang tabuk gas o korea box se rwkha. Wngko tini horo alu baja khainai tei toktwi baja khainai hwnkhe soltwi rok twi haikhe som oro thok oro wngko korea box se rwkha. Korea tongkhe toktwi no swkang baja khainai, abono ulo hwnkhe alu baja khainai. Phungai dal saman tongkho, fridge o dajak, abo olo chana phuru tikhlai chanai ta. Mai hwnkhe tabuk songya, bo to nono je samani Teliamura thangkha, phaite phaite hor wngnai. Obo sakla bwsano charwi akoni mutwi horo mai kutung kutung songwi chalainai hinwi ama bai ang uansulai tongo ta. Hwnkhe thoi morokno swkang taratari songwi paikhe sakla bwsa etokhon kaham tongmani no oste oste start wngwi hai tong bini eng eng wngmani ang bai tongnani bagwi. Tabuk khe sakla bwsano chari gana inogo, oi, inogo twi phaikha. Ama songwi akoni thanda khe kalangwi thangkha. Tabuk chalai sina sina ma. Chawi thuchina si. Pora 9ta tamwi tong. Ani si tabuk hor loge haikha. 5ta khe no, 5ta tamo. 5:30 rok khe sanjongwi thangwi. Satari songnani khe 5:45 rok satari ma sogwi na baba. Oka ready sakla bwsa ri rok ri rwkha bono waisa no. Tatra ri phani rwkha. Tabuk khe start khaisinai, kintu olo malaya no hinwi sadi. Maitok box rwkha tabuk khe. Tabuk tamwi tongo, 9:45, bobo takhon sokphaikha, babu sokphaikha. Babu nogo hapjak. Sakla bwsa bai ama hinkhe, yang achuklaijak, ama tak sakla bwsano muthuna nai tongo. Bo thukhe mai chalaisinai hinwi, mai bo munnai. Mai siti phaiya ko, haini bagwi oro nachugwi tongkha. Sakla bwsani bwskango thangliya. Mai khe gas off khai rwkha. Siti waisa rwkha. Siti waini phaikhe no gas off khai rwsinai ta. Norok ani nighty change wngjak no. Sakla bwsano jang aphuru ata charimani, ata chari phuru ang bini buko ran nai manta chamij bai. O somoi bo chamij no hai khe nawi ani khakla bo twi o jaga waisa silai ri rwkha. Ano nangwi se pore tei phir bini sago thangwi kwlai rwkha. Bo bo lete pete wngkha, ang bo lete pete wngkha. Bo to ri chumjaya bono sui paikhe paikhe kan nighty rogo pura nang bai khe abono nighty no change khai paikha ta. Thaisingo alu baja khaimani ang aswk khaisi khaibo maliya. Sakla bwsa ang chiri kabui tongwi alu baja ordek mordek khe kalangwi thangkha. Tabuk mai songbai kha ba tak alu baja no. Tei kisa thaske baja khai tongo ang. Alu baja kisa kora baja wngna nang. Norom norom hai khe ang tam haija nang ta. Ai khe ang norom norom khe chamani khe je somoi ang bara tong phuru ani dol bara tongmani bwla. Hingke ani dola phurano alu baja kisa kora khai khai chari, hingke aphuru simi khe ang loyogwi thangkha. Ar abo sabo saimanya bo ani vlog rok na nai. Tei khe bo tak bini life o bo busy wngwi tongo. Thoka ani sakla bwsa. Tabuk mai chasinai si ayang ama tabuk babuno mai ri tong khe babu mai chai thang khe ama bai ang mai chalai sinai ani bo to takhon sok paiya kho. Thaisingo 8:45, 9:30 rogo bo phone khaikha borok aphuru okhorkha lam rwkha Teliamura ni hinwi. Sokbaidi sokbaidi to 11ta rok tamnai tabuk tamwi tongo 10ta 10. Ang tabuk teisa phone khai manani borok sokbaikha hinwi. Hwnkhe miyani video o mwnai musumi ano comment khai bai tamo nwng reply riya hinwi. Mwnai nwng ano je usukni video o comment khaimani ang abono se nukliya. Nwng main video o comment khai se ang usung video o thangwi naio je nwng ano comment khaikha. Hwnkhe nwng tamo comment khaikha abo ang saimankha je mui mangso mui songphuru twi kutung rwo abo ta thokmani bagwi de rw na tamo bahai. Ang bo saimanya bo ang bo buini aro nugwi no saimano mane mui o jodi nwng twi thanda rwkhe abo mane kaisa mui ni thokma thang phai bo hai hinwi mui kutung o twi kutung rwkhe no mui ni thokmani tei kisa juda bini taste kisa torogo hai hinwi ang sai mankha hai hwnwi ang tamo hoite mangso mui songphuru khe twi kutung rwo ta mui mwtwng. Aboni o tei khoroksa ano sabjani comment khaikhe abo khe main video o bo sungkha je norok gari khum bwswk tong khe ang to sob somoi phunugwi tongo hai phano mwnai mwnai khe lok aswk khaijakya na chini gari khungnwi tongo khungnwi ta tabuk Bolero. Mairok chawi se mwkhang rok suyo ko night cream rok phulwi nakha, o night cream phulwi bo light o tongjago ba. Kolom tongwi tong khe gate khengwi da kabukha ma. Khengse ko gate khengwi rigana bo sokphaikha hai khe ba. Gate chikon khengkhe nang ani gari jak kisto talangwi thangnai. Bo nogo toroni khe sakla bwsani twi kutung boil khai romo. Twi kutung khe flask o ma danai. Tho gate rok khengwi rigana bo phaikhe nongno phunukgano isisa. Video khai, tini video aswk jora no jotono hor kaham, imang kaham nukdi, ar khana chwng borok thana nai, abono khanani vlog o sai mano. Sok paikha Mister C, yakung yak sui, hor tangwi, tabuk khe nogo hapna nai tong. Lekha. Bo tabuk thuma da. Nwng rasta mata sok paikha hinwi saphuru thujak. Mai chai na di, mai twi ta phaijak. Mai chaya.